Ay filtre yok. Ben filtresiz mi çıktım canlı yayına? Eyvah. Makyaj da yok, filtre de yok. Ve Dünya Prensesler Günü benim bundan haberim yok. Daha yeni oldu. Hazırlıksız yakalandım. O yüzden sizin ifadenizi almaya geldim. Ay bir dakika ya. Buna gerçekten ben nasıl filtre koyuyordum ya? Ay yok. Hah buldum. Hah şöyle yapayım. Bak filtre koyunca nasıl değişti. Makyaj yapmış gibi oldum. Ya bu saatte hiç makyajla uğraşamayacaktım bugün. Bir baskın canlı yayını yapıyorum çünkü. Böyle ifadenizi almaya geldim. Baskın basanındır yayını. Biraz da zaten geçenlerde söz vermiştim ya canlı yayın açarım falan diye böyle bana diziyle ilgili sorular gelmişti. Ben de tamam konuşurum bir canlı yayın açarım. Çoktandır canlı yayın yapmadım dedim. Ben yorumları kapamış mıyım kimse? Yok iyi kapamamışım. Tamam. Bir bakayım benim genelde hep bir moderatörle çalışıyordum. Kendisi buradaysa bana bir merhaba diyebilir mi moderatörüm? Ben onu hemen moderatör tayin edeyim. Bakayım şöyle. Ay buradan da direkt yazıyorlar. Özel canlı yayın yapar mısın? Yapamam yani. Dünya Prensesler Gününüz kutlu olsun. Yani çok alındım. Çok geç cevap geldi. Yani bana bu tebriklerin olması lazımdı. Demek ki ne var yani? Hı? Demek ki bir şey oluyor. Savaşçı yayınları yapmaz oldum değil. Kıdemli savaşçı olacaksınız. Yani yoksa savaşçı ücreti tavuk döner parasına oluyor. Olmuyor yani. Yani değiyor mu? Hem Prensesler Günü falan kutlamıyorsunuz. Ondan sonra savaşçı yayını oluyor zaten ücreti Türkiye'ye göre tavuk döner parası. Yarım kilo kıyma falan değil yani. O yüzden ben de kıdemli savaşçı açtım. En azından bir kilo kıyma ederinde olsun dedim. Bana aşık olanlar var. Fileli çorap isteyen var. E, ne diyor? Evet, Prensesler Günümüzü. Ben ne yap? Şuradan alacağım, bakacağım, kontrol edeceğim sizin şeylerinizi. Böyle eğilerek gerçekten prensesliğe yakışmıyor. Evet. Buradan soruları rahat rahat okurum. Hmm. Kendi canlı yayınımı izlersem. Tamam. Ama ben göremiyorum kendi kendimin canlı yayınını. Görebilir miyim acaba? Evet. O zaman oradan bakacağım şimdi. Şey yapamadım. Ya bugün birazcık benim böyle yoğundu. Bir süre sonra da ben kendime bir vakit ayırmak istedim. O yüzden böyle bir yerden sonra tamamen off yapmıştım kendimi. Kanalları kapamıştım. Şöyle sorulara biraz bakayım. Sarı çorap mı? Sarı ne alaka be? Sarı çorap giymişliğim yok hayatımda. Kaşlarımı Tofaş araba sileceğine benzeten varmış. Ya hiç bilmiyorum araba sileceklerini. Benim doğal papuç gibi öyle çizme dövme kaşlardan değil. Kendinize bakın siz. Kraliçeyim evet ondan herhalde tebrikler az geldi. Geç saatte geldi. Ya bir de hayatta artık dünyada prenses mi kaldı ya? Yani şey vardı Prenses Caroline vardı hala yaşıyor. İşte Caroline zaten adımda uyuyor. Aynı.
Bir de Prenses Diana vardı, o da öldü. Çekinerek söylüyormuş, beni beğeniyormuş. Niye çekiniyorsun bundan? Bu çok normal bir şey. Hmm. Kıymadan üyelik ücreti, tavuk döner, kıyma. Bakıyorum bunların fiyatına, ne yaparsın? Tavuk döner yemiyorum ama duyuyorum. Hmm. Bana ilgi duyulmasını niye anormal bulayım ki? Çok normal. Gerçekten çok saçma sorular geliyor. Lütfen ya biraz daha şey seviyesini artırırsanız fena olmayacak. Ne yapayım ben şöyle geleyim. Tanrıça kalmadı. Tanrıça doğru. Tanrıçalık daha doğru. Ay evet ben şimdi şeyleri göremiyorum. Ha sarı çorap yerine ten rengi çorap demeyi akıl etti arkadaş. Hangi meyveye benzetirdin kendini? Çilek. Direkt yani şey yaptım düşünmedim bile direkt çilek dedim. Ya çünkü çilek bana benim için meyve demek çilek demek. Yani çilek o kadar bir meyve yani. Çilek ne dersin? Hani böyle kadın gibi kadın derler ya meyve gibi meyve çilektir. O yüzden de kendimi benzetsem çileğe benzetirim. Ha ben bugün yayını neden açtım? Geçenlerde şey paylaşmıştım. Cumartesi günü ben Walking Dead'in devamı The Ones Who Live bölümlerini izliyordum. Aslında şöyle bir şey yapıldı. Yani bu Walking Dead evreni biliyorsunuz zombili bir evren ya da dünya. Şimdi diyecek olabilirsiniz bu nasıl bir şey zaten böyle gerçekçi değil zombili çocuk şeyi gibi bir şey mi izliyorsun? Hiç değil. Bir distopya anlatıyor aslında Walking Dead ve bu distopyada e, hani günümüz halkına insanlarına baktığınız zaman aslında herkes bir tür yaşayan ölüye de dönmüş durumda zaten. Ah, yani insanlar bir rutin içinde şeylerini çok da hissetmiyorlar, ne kadar yaşıyorlar falan dersin. Yani bu gibi şeyler de var, klişe anlatımlar ama biz de zaten ölü gibi yaşıyoruz falan klişesi vardır ya. Ya da hani kapitalizm, toplum dayatmaları, o bu falan filan. Bir tüketim toplumu ve ruhsuzluk, duygusuzluk kötülük ya da hepsi artıyor. Ve yani burada aslında bir dışa dönüşü bir şekli yani Walking Dead'teki o zombiler falan bir şekilde insanlığı da temsil ediyor. Ama tabii hala bir umut da var. Ama öyle bir şey ki Walking Dead evreninde yani o kadar zombiler basmış dünyayı. Her taraf diyorum ya zombi falan. Hani hayatta kalmak çok zor. Ama yine de insanlar oradaki hayatta kalmış tek tük kişilerde ne yapıyorlar? Birbirlerini kesiyorlar falan. Birbirlerini yiyenler var, cinayetler, şiddet falan bu bitmiyor. Ve şey de var. hmm, İlk başta insanlar birkaç arkadaş toplanıyor. Sonra o arkadaş biraz daha büyük bir topluluğa dönüşüyor. Kimisinde daha da büyük topluluklar oluyor. Bir çiftlik oluyor, bir kasaba oluyor, krallık oluyor. Buna dönüşüyor. Şey gibi biraz. İnsanlar ilk başta mağarada yaşıyordu. Avcıydı, toplayıcıydı. Sonradan tarım icat edildi, tarım yapıldı. Tarım yapılınca ne oldu? O bölgeyi, o alanını koruma düzeni çıktı. Orta Çağ neye dayanıyordu? Derebeyliklere dayanıyordu ve Orta Çağ'da da o derebeyleri, gücün sahibi olan insanlar çevresini, o köylüleri falan koruyorlardı. Ve o koruma karşılığında da ürün alıyorlardı. İktidarlarını böyle sağlıyorlardı. Onlar da bir derebeyine sığınıyorlardı. Mesela Walking Dead evreninde bunlar falan da oluyor. Yani bir sürü aslında yönetim biçimini tekrar deneyimliyorlar. Sıfırdan yani evet, insanlık tekrar doğuyor ve bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama bu sırada hep savaşlar devam ediyor. Farklı farklı hayatta kalma yöntemleri görüyorsunuz ve karakterlerin devinimini izliyorsunuz. Karakterler kendilerini nasıl geliştiriyor bunu görüyorsunuz. Yani çok zayıf biri giderek kuvvetleniyor, yönetici haline geliyor.
Alfa insanları görüyorsun ve alfa insanların birbiriyle alfaların savaşını görüyorsun. Alfaların betaları yönetmesini görüyorsun falan. Dizinin baş kahramanı Rick Grimes'ı oynayan kişi diziden ayrılmıştı bir süre. Çok sıkılmıştı, çok rol yapışmıştı. Ayrıldı ama onu tam öldürmediler. Bir belirsizlik vardı ve tekrar diziye döndü. Belki de sadece 6 bölümlük olarak döndü. Seneler boyunca yoktu kendisi. Hani öldü mü, kayıp mı, ne oldu diye. Onun sonraki yıllardaki kaderini gösteriyordu dizinin bu bölümleri. Rick Grimes'lı bölümler ve hani onun sevgilisi, karısı Michonne'un onu bulma hikayesi. Ama bulma derken şöyle bir bulma da var. Ee, Fiziken buluyor ama ruhen aslında adamın ne kadar esir düştüğünü görüyor. Tam bir Stockholm sendromuna tam bir Stockholm sendromu olmuş. Ve hali de var. Yani Stockholm sendromu var ya da bir Vietnam hali. Çünkü bu seferki topluluk artık iyice büyümüş. Günümüz Amerika'sını temsil ediyor. Amerika nedir? Belli toplulukları oraya barış getirmeye ya da dünyayı koruma adında uçaklarla bombalarlar. Ve bunun hep haklı gerekçeleri vardır. Derler ki olsun biz bunu dünya ve bunun için falan yapıyoruz. Bu da böyle bir topluluk. Ve orada da tabii Vietnam sendromlu askerler de var. Rick Grimes de buna dönüşmüştü biraz. Çok detaylara girmeyeyim çünkü izlemek isteyenler olur ama ben yani diziye belki farklı bir bakıştan bakarsınız diye böyle anlattım, bunları anlattım. Dediğim gibi ben bayılıyorum zaten. Yani bana çok keyifli geliyor çünkü ya öyle bir dünya var ki böyle zombiler falan feci. O zaman sen hani hayatta şikayet ettiğin şeyler falan olunca oho şuna bak zombiler de olabilirdi ne rahatım ne mutluyum falan diyorsun. Yani ben öyle hissediyorum çok seviyorum o şeyi ve dizi hiç bitmesin hep izlerim açıkçası. Hani benim için öyle bir anlamı vardır. Böyle işte. Şimdi birazcık şeylere bakayım mı sorulara? Yani soru varsa doğru düzgün bakarım, cevaplarım. Bazen de dalga geçerim biliyorsunuz. Evet. Ne deniyor? Ne var? Ha. Negan'dan başka kral yok. Şöyle söyleyeyim açıkçası benim de favori karakterim Negan'dır. Yani onun karakterindeki gelişim, o seviyeler, o değişimler falan bayılmıştım. Hatta Negan bölümü vardı. Negan bölümünü 2 ya da 3 defa izledim. Hatta bir kısmında baya böyle duygulanmıştım. Yani dizinin zaten müzik olarak da You Are So Beautiful, Joe Cocker geçiyordu bundan da falan. Yani acayip duygusaldı ya. Ama o duygusallık zaten şöyle bir şey vardır. Biri eğer çok duygusalsa çok aşırı şiddete de girebilir. O yüzden hep derler en tehlikeli burçlar yengeç, balık ve akreplerdir diye. Çünkü bunlar çok duygusaldır. İçine atarlar ondan sonra böyle katil falan çıkar aralarında yani. Hiç şey belli olmaz sağları solları. Evet. Ne diyor? TV'de mi konuşuyor bu cidden? Ay ne biçim beğenmiyorsan. Andrew Lincoln demiş. Evet. Spin-off dizisi. Doğru spin-off deniyordu böyle bölümlere. Ayakkabımı çıkarmamı istiyorlar insanlar. Neyse işte böyle. Yani dedim ya bir canlı yayın yapacağım demişim. Bu ayakkabılar zor çıkıyor ya. Gerçekten zor çıkıyor. Şurasında tokası falan var. Ya bir de dedim ya ben bugün aslında bugünü kendime ayırdım. Ee, Yapmıştım. Biraz yüzdüm. Sonra hamama falan sauna hamam falan böyle şeyler yaptım. Aa, biraz evde değişiklik yaptım. Sonra bir baktım diyorum Prensesler Günü falan ne oluyoruz? Mesaj falan gelmese birkaç mesaj kalacak. Ama şöyle söyleyeyim yani gerçekten Kasım ayından Prenses falan günü olmaz. Yani Prenses Günü yapacaksanız Mayıs olur, Haziran olur. Yani
Diğer mevsimlere prenses günü falan Kasım gibi kasvetli bir ayda prenseslik falan olmaz. Hatta diyorum ya yani ben Kasım, Aralık, Ocak, Şubat bu doğumlular şey olsam doğum günü falan kutlamaz insan yani gerçekten böyle karanlık kasvetli aylarda. Şimdi benim böyle ay ırkçılığı yaptığımı gördünüz. Bir daha hayata gelirsem bir de bu aylarda doğuyormuşum. Aa. İşte tablolarımla ilgileniyorsunuz. Direkt mesaj atabilirsiniz, mail atabilirsiniz. 2025'te filmi çıkıp sinemalarda tamamen mi bitecekler? Bitirmesinler ya. Kraliçe varken prensesi kim ne yapsın? Çok doğru. Şöyle söyleyeyim, YouTube'da savaşçıysanız lütfen kıdemli savaşçı olunuz. Doğum günü çıktı yani Akrep Burcu ve bugün doğum günü olanlar. Ya işte biraz eğleniyorum ya yani şey yapmayayım mı? Kardeşim de Aralık doğumludur. Hiç Aralık yani daha da beter. Daha soğuk buz gibi. Yani o yüzden şey takılmayın çok eğleniyoruz şurada. Bu akşam YouTube'da canlı yayın var mı? Birazdan imparator üyelerime bir canlı yayın yapacağım. Çoktandır Kama Sutra dersleri çalışmıyordum. Birazcık Kama Sutra çalıştırayım diye düşünüyorum. YouTube'a bekliyorum imparator üyelerimi ve yayını kapatıyorum. Görüşürüz. Yine böyle dizilerle ilgili, filmlerle ilgili yayın yaparım diye düşünüyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın. İyi geceler. Bay bay.